Sky TV twagyezaho kugaaniira na mukuru w'ekigombe kandi ogu nashoborora arikugira ngu nk'omuriisa w'enjoki nayetenga kuguma nareebeka ngu naataayaayira ebihumi bye hamwe n'enjoki ze okwenda ngu we nazo bakaaba omuntu omwe. Oine kureeba ngu eibuga ryawe nooritaayaayira otakurenzya either amazooba abiri nainga esande waaba orengize. Ekyakabiri, nooyetaaga cleanliness, obuyonjo na hygiene ahabw'okuba biri omu ibuga ryawe nainga omu apiary. Ekyakashatu, nooteekwa kureba ngu iwe wenka waazimanyiira zaaba banywani baawe ahabw'okuba buri oku orikuba noozayo buri muntu aine oku arikuba naataaha omu apiary ye. Toshemereire kuba noogyenda orikwiruka, toshemereire kuzamu orikutuunagira kandi oshemereire kuba noozamu buriijo hati zikakumanyiira emitwarize yaawe egyo hati oshanga zaaba shosho embu y'okugira ngu zibe waahikamu zibe nizikuteera ahabw'okuba Eibuga waariboneza kurungi, waasya emirundi nk'ena etaano mukaaga, okahakuuramu emirundi ebiri eshatu ena etaano mukaaga, nikimanyisa ngu waaguma noozamu n'obu orikuba otaine bijwaro. As long as ngu tiwaafundura kihumi, oshemereire kuba nooyetooroora omu ibuga ryawe ahabw'enjoki niziba zaakumanyiire, niziba zitakukuteera. Omukugu omu kuriisa enjoki naagira ngu omuriisa ashemereire kuguma naataayaira enjoki ze buri izooba. Eki kikabaasa kureeteraho enjoki zaabura kutaahirirwa embeba hamwe n'ebindi bikooko ebirikuzituntuza. Buri obu orikuba noozayo, oshemereire kuba noogyenda ori ready kuboneza ahu waashanga biri bibi. Omu ibuga omwe oine kushangamu ebikooko ebirikurya enjoki, oine kushangaho enjura erikuteera ekihumi kyawe, oine kushanga hariho omutunga maybe gurikuteera omu bihumi byawe. Bamwe aha bariisa b'enjoki nibashoboorora barikugira ngu ebintu ebirikukira kubateganisa omu mwoga ogu gw'okuriisa enjoki harimu ebikooko nk'empundu kandi otaireho n'okugira ngu emihendo y'obwoki ekiri ahansi ahakuba tibakatungire katare kaabwo. Kuhinga enjoki haine ebikooko nka za kimpanze ezirikuturiira enjoki kwonka kimpanze ku erikuzikugirya toine eky'okugikorera ahabw'okuba titukubaasa kubirwanisa ahabw'okugira ngu nibiruga omu kibira kandi turi aha kurinda obuhangwa bw'ekibira. Ekigombe eki nikishagikwa Banka y'ensi yoona, gyete World Bank, World Wide Fund hamwe na National Forestry Authority kandi obwahati batungire ebihumi ebirikwingana rushanju, ebijwaro hamwe n'eby'okukoresa okuzisharuura. Tubahaire ebihumi birikuhika ebihumi rushanju, twabaha ebijwaro ebi murikureeba ebi barikukozesamu omu kutunga enjoki n'omu kuzisharuura birikuhika nka 20. Twabaha eby'okukozesamu kuzisharuura, noobareeba baine za butusi, baine za giravuzi, twabaha eki barikweta honey presser ey'okubayamba kukamuura obwoki, twabaha n'ebindi byona ebirikugyenderaho kureeba ngu babaasa kureebera ebihumi byabo rushanju mpaka bahikire aha kusharuura ki? Obwoki. Obwahati nibashaba gavumenti okubayamba ekabarondera akatare kandi ekabaheereza n'abaserukare ab'okukuma ekibira hamwe n'enjoki zaabo. Bwetuyambe okukira na munonga haihi n'eb'ebibira nangwa aha tirisiti ku yakutuyamba ahabikwatiraine n'abashuma ekatuheereza nk'abaserukare ab'okuguma nibakuuma ekibira eki hati nkaitwe tukaganyirwemu. So gavumenti yaturondera obutare at least abariisa tukagira eiraka rimwe, obwoki bakabukorekitinga omu mwanya gumwe na n'ebindi ebyakubaasa kuba nibyetaaga. Noobaasa kushanga obumwe twine nk'enjoki zaitu nainga twine ebihumi byaitu omuntu yaija yaaturambura then kitwanguhira okufuna nka ka school fees loan ahabw'okuba nimba nimanya ngu ku ndasharure nimba ningira nta? Nimba ninshashura. Obwahati edomora y'obwoki nibagiguza aha mitwaro 28 omu sente za Uganda. Amakuru aga gashakwa Glorious Rukundo ahabwa Sky TV ag'enshonga.